ГьитӀинаб лъимерила, лъимер спирталъ бахизе бегьулищ? Гьаниб спирталъ бахизе цинги ха бегьунгутӀи гьечӀо спирталъха, амма гьекъезе бегьуларо. Щай цо-цо гӀалимзабазда аскӀоб спирт бацӀцӀадаблъун рикӀкӀула, гьекъезе биччалар. Цо-цояз хӀарамаблъунги рикӀкӀула, нилъер мазгьабалдаги гьеб цинги хӀарамаблъун, ай, цинги чурукаблъун буго. Цинги гьеб буго, РабигӀатур Рай абун имам Маликил мазгьабалъул гӀалимчи ккола, имам Маликил учительги гъов ккола, гъос Мугъниялда хъвалеб буго гъоб гьекъезе хӀарамаблъун абуниги бацӀцӀадаблъун рикӀкӀунилан. Нужахъасеб къуялъ нилъеда бихьула медицинский спирт киса-кибего хӀалтӀизабулелъул, гьел къагӀида ккола, цинги, «إذا ضاق الأمر اتسع», цо жо къарамаха гӀатӀилъун кколин абун. Амма спирталъул бакӀалда цоги жо бугунани замена гьабизе кӀолеб гъоб бахила нилъеца. Амма гьечӀого бугунани, нилъеца гъоб бахизе, гъоб лъимаде бегьунгутӀи жоялъул букӀуларо спирталъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда сапожный кремалда спирт букӀула, лакокрасочный изделиялда спирт букӀула, неца школада ругеб гӀемер рахарал жал руго лаказул краскаби, мунагьал чурав инсул хӀалтӀи букӀана ханжу балел цагърал гьарулан краска бахизе нижехъе кколан. Гьел гӀемер гьеб лак бахарал чи ниж руго. Унижани цинги спирт букӀула букьанагӀан, гьел токсикоманаз пакетала жанибеги тӀун сунтӀун жалго мехтизарулебги гьеб буго. Цинги гьеб нилъеда цинги лъазе ккола. БацӀцӀадаб бугони, бацӀцӀадаб гьабизе рекъараб бу, «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك». ГьечӀого бугунани, мисалалъе босани, гъов лъимер сахлъизе къварагӀун бугони, тӀукӀалъ гъолъие вариант нухги гьечӀунани, нилъеца гъоб бахичӀого лъимада щиб гьабилеб, цинги лъимер гьитӀина, лъимер гьитӀина, лъимер руго. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо.